Ta toca mi e deber, si mi por bisa asina, di anuncia cu director di DOW, señor Marlon Croes, algun siman pasa a informa mi cu e lo kier tuma su retiro entrante fin di aña aki, 31 di december di aña aki. Señor Marlon Croes, 35 aña pasa a bolbe for di Hulanda y a bay traha na DOW y 20 aña, ultimo 20 aña ta hefe, director na DOW. Un decision asina no ta un decision facil. Mi ta identifica mi mes hopi ora nos a combersa riba e tema aki. So mi tambe bin 35 aña pasa for di Hulanda y tin biaha bo ta pensa cu bo ta keda traha na gobierno pa un tempo cortico. Seca Marlon Croes ta mesun cos, sin embargo, circunstancianan y cada biaha haci apelacion riba dje y el a keda 35 aña di servicio di gobierno y 20 aña como director di departamento. Bou di cual e departamento a mira cambionan hopi importante, positivo y proyectonan grandi cu a wordo realisa. Aparte di ta director di departamento di DOW, tambe señor Croes a participa den diferente comisionnan, den diferente momentonan cu ta importante y algun di e resultadonan hopi importante cu nos por mira, claro, nan lo ta centenares, pero algun cu ta hopi importante, so mira e implementacion di e plan pa nos trafico por circula mas eficientemente den Playa. Esaki ta otro cambio importante cu mester a tuma lugar algun tempo pasa, pa asina por tin un miho circulacion di nos trafico. Tambe pa loke ta trata e stacion di bus na LG. Smith Boulevard, e diseño y ehecucion di e proyecto aki ta algo nos ta wak atras como algo importante. Pa loke ta nos rotondenan, di kere den temporada cu Marlon ta director di DOW, nos ta Aruba haya hopi rotonde y mester a bin naturalmente cu areglonan, cu regelingen, ken tin preferencia, con e regla di preferencia ta y con nos ta duna un forma nobo na nos rotondenan. Paperclip, por ehempel. Tambe e caminda grandi entre Tanki Flip cu Pos Abou. Si bo pensa back, casi bo no por pensa cu e caminda no ta existi, pero tin un tempo cu no ta existi. Y danki na esfuersonan aki di Marlon y su ekipo, nos tin e caminda aki cu awor aki nan ta un ader hopi importante pa trafico na Aruba. Mudamento di waf di container tambe na Barcadera, esaki tambe ta un trabou hopi grandi, no ta algo ta pasa hopi na Aruba, mudamento di waf, pero den caso aki nan nos tin esaki tambe como un di e logronan importante. Embeyecimento den centro di Playa, den centro di ciudad aki na Playa, ta un di nan tambe. Y e proyectonan PPP, cu ta PPP di Green Corridor y Watty Vos Boulevard, cu ta a exigi un coordinacion enormemente grandi y tur esaki a pasa bou di liderazgo di señor Marlon Croes y ekipo na DOW. Señor Croes mes lo hiba palabra un djis kinana y mi ta sigur cu na otro ocasion nos lo tin oportunidad pa gradici, pero di kinan mi kier ya caba gradici señor Croes pa añanan di servicio dedica na gobierno, ta añanan dedica no solamente na DOW, na personal di DOW, pero na henter Aruba. Profesionalnan cu bin for di exterior ta traha un tempo na gobierno y hopi biaha ta scoge pa bay trempan caba den sector priva, den caso cu señor Croes a scoge pa keda traha den interes general di Aruba. Proximamente nos lo informa tambe ken ta esun cu lo keda encarga cu DOW, pero esaki na, apesar cu nos tin tempo, pues e fecha di 31 di december ainda nos tin algun siman.